sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onora muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík December 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Myanmar Rohingya mosjide héttun tin zon añzai felaiyé hoódde yíanor babote ar Mog bagir torfóttun farammare zimmadari diyé dé, ítara zulum ottasari ókkol gorédde, iínoré rukónnan becá beci zoruri óiye buli hoódde, iínoddá Rohingya ókkolore aza bon gorí diyé dé, iínoddá ar zibá niki Irakor furan president asé ibáre UNHCR or chief hísafe duniyar torfóttun mokoror goijjé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot zibá niki yar age Myauk U Town or mare military council or torfóttun dhaktar hána ekkán mare hámla ókkol gorónor zoriya Rohingya fañs zon mori giyé goi, aró becá beci Mog ókkol moijjé. Ehá, Rohingya fañs zon moijjé dé héttun tin zon foijjonto aijjó tarár lac tuwai no fa buli hoiyóre Rohingya ókkole hoódde dahá za. Ehá, ziín tin zon lac tuwai no far héçe uggúa gura fua, duwá dhoóñr maiyafua, yáni uggúa biyarimma ar uggúa endilla biyarimma songoittó giyé dé endilla uggúa maiyafua. Ítara tiní zonor lac ódda no fa ar ítararé naki Mog bagiye luwaijjé naki hoçé hoi no fare, kintu tarár femilire saf dedde tuáñrar lac ziín asé, híinoré tuáñra gañrai felaiyó ar dofon gorai felaiyó, endilla hoi duniyar muúntu elan goijjó, ar militarir hélaf action loibolla duniyare dorhás goró, endilla hoi hoiyóre balazuri video ókkol banabar hoódde yíanoré zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi moijjé baade Mog ókkol moijjé hítararé Mogor torfóttun modot ókkol gorér, ziín niki Rohingya moijjé ítarar femilire honókkade aijjó foijjonto modot goijjé dé endilla dahá no zar buli hoiyóre yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín Mog ókkol asé hítara homabadi Rohingya ziín niki Chokto, Myauk U, Bunajuem baade oinno din homabadi asé dé zaga ókkolor mare Mog bagiye Rohingya koumore abas ódda meli no fare fán héndilla goríyoré zulum ókkol gorér fúañti fúañti. Héçiyar hálot betala zoriya Rohingya ókkol háiti loiti becá beci duk far, NGO ókkolor torfóttun modot goríyo no farer. Endilla hálotor mare Rohingya ókkolor torfóttun zeén tará fare hítarattún tarár hañsé modot gorónnan becá beci zoruri, eén hoiyóre yó Rohingyar maa boinaindor torfóttun dorhás gorédde yíanoré yó dahá za. Ehá, ziín Arkanor bútore Mog bagir torfóttun tarár faidalla buliyóre farar bútore óice mu ókkol baade seiye ókkol endilla endilla zimmadar ókkol ziín mokoror goijjé. Ítarattún zulum ottasari ókkol gorédde iínor hélaf yáto hókumotottún, yáto Mog bagittún, yáto Rohingyattún hámoka action loiyóre za foribó, noóile hálot beci betala gorí felaibó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ziín Mog bagi asé hítara farammare ziín zimmadar ókkol goijjé, iín tará kessúye thiañ diyoré goijjé, kessú ziín tablet besa kina gorédde, ítara Mog bagilloi gom asé dé hísafe taráre keén goijjé. Ehá Monduttún gór sára, bari sára ói, nizor gór sáriyoré oinno mikká zaiyóre sára loiyé dé hítarar gór bari ókkol zodi zaiyó no farer, besa foredde óite gile honókkada cis bis ítara nize bazi bisi no fare. Farar zimmadar ziín asé, ítarare zodi borat dedde óite gile bisi fare, endilla hoiyóre yó ór nizor cis zedún óibo goi, besedde óite gile farar zimmadar ókkolore endilla 10% yáto 20% diya fore buli hoiyóre yó hoódde dahá zar, hás gorí ziín nizor gór sáriyoré Bangladecót zaiyóre sára loiyé, ítarar cis bis besa kina gorí no fare, yáto hítar cúddor fuaye ók, yáto cúddor báiye ók, bisi no fare, ossú zodi farar zimmadar ókkolore borat dedde óite gile biccé de héttun essátolla 5 lak tiañ diyóre biccé, 1 lak tiañ farar zimmadarore diya fore, 10 lak tiañ besedde óite gile endilla 1 lak tiañ diya fore, din tarár hálot mutabek saiyóre, manúic saiyóre tará endilla tiañ ókkol lohódde yíanor yó, ziín niki Mongdu mare pablik ókkol asé, itarar torfóttun hoór. Mesalor torfó nizor cisore nize bisi no fare, engoddé óite gile, decór bútore essátolla Yenguwor mare settle ói giyé goi, Bangladecór eçake zaiyóre sára loiyé goi, hítarar ziín nizor báiyain, nizor fuain ókkol asé de, itará nize baze bisi no faribó, ossú zodi farar óici umure tiañ dedde óite gile borat, héndilla bisi fare, ar kessú zagar mare 5%, kessú zagar mare 10%, ar kessú zagar mare 20% foijjonto farar zimmadar ókkolore diya fore, ar héndilla no dedde óite gile, ARSA loiyóre taalukat asé buli hoi, héndilla Mog bagire dóra diyóre zulum goriyum, ziyólot diyum, héndilla hoiyóre domki ókkol de hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá goto Dhisembor 18 tarikká Mongdu townor ziyán Cueza asé, yíanottún bafor ziín cisbis ókkol asé, iínore nizor fuaye, ar fuar cisbis ziín asé, iínore nizor bafe, héndilla bisi no fare, zibá niki bafor mal, zibá uggúa dán sure de micin asé, ibáre nizor fuaye nize baze bisi no fare, kiyólla hoilé, ziín farar zimmadar ókkol asé, itarar safór zoriya arekbar nizor dánor micin híbare, dán sure de micin híbare nizor bafe bisibólla buliyóre giyé ar taráre borat dibo buli hoiyóre 5.5 lak tiañ diyé, baade hítarare héttun farar zimmadar ókkolore 5 lak tiañ diya foijjé, aró baattún duwá kurá yó háibolla diya foijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar kessúttu héndilla 5 lak tiañ di besedde cis ókkol iínottún 1 lak tiañ farar zimmadar ókkolore diya fore, ar ziín farar zimmadar ókkol asé, itará héndilla zodi gorát tákedde óite gile faijja ókkol beggúnore suñí felaibó yíanolla. Ruáingga koumottún miliyóre Ruáinggar nojuwan ókkolottún endilla gúc kuri taráre yáto sáf gora foribó, yáto Mog bagittún zimmadari luwa foribó, yáto oinno mikkáttún honókkada hál goronnán becá-becí zoruri, noóile Ruáingga ókkolor sukór fanir doriya boni zaibogói, eén koiyóre Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolore aza sáf gorí bon gorí felaiyé, ar aza goródde óite gileyó fara thokon zalor mare hínot becá-becí thiañ ókkol usól goré, ar thiañ lode héçe Mog bagiró, yáni fañs borat goríyore tin borat Mog bagiré diya foré dé, yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín farar zimmadar ókkol asé, hítara hás goríyore farattú niltiyó node, góiltiyó node, ar Mongdu thounor bútore góiltiyó node, Mongdu thounottún baáre óiteyó node, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara becá-becí saf diyóre Ruáingga ókkol Mongdu mare asé dé, ítarare raikké, ar Bútidong ma asé dé, ítarar yó endilla dé, yíanor yó hóbor faa giyé. Endilla Mongdur uttore ziín Ruáingga ókkol hás goríyore Hawar bilor baár dhikká ziín niki asé, hítara Mongdu mare aá foredde óite gile, ziyán Hawar bilor thana cúkor get asé, yíanore co goríyore za foré, yíanottún ek fúça aza honíkkoré goittó node. Ar ziín dhákor endilla Manglaji, Labugong, Kaiyende, Cueza ziín niki asé, iínottún endilla goríyore aá foré aileyó, ziín farar zimmadar ókkol asé, ítarattún thoken za loiyóre aá foré, ar héttu ailé sairgán foijjonto saisiye get, yáni checkpoint sairgán foijjonto banaiyé, hín beggúnottú check diyóre aá foré. Ar ekkada óilde ziyán Manglaji asé, yíanor mare ekkada get asé, Labugong mare ekkada asé, Kaiyende ziyán niki Aricafara asé, yíanor mare ekkada asé, ar ziyán Cuezar ful asé, yíanor muúntu ekkada asé. Ar héndilla honó uggúa manúic duk faiyé, baade biyaram óiye, íbattún dabai gorá foredde óite gile, endilla bazar goittó za foredde óite gile, ítarattún endilla farar zimmadar ókkolor ziín thoken za asé, iín sára thounor bútore góli no fare, ar thoken za asé de hítararé be endilla nam geram baade farar nam baade hoóñtte zaibo ar hotún ommare zar, hotún ommare aibó, inor babote fottí geçottún meddeng ókkol Mog bagittú meddeng thíng goré ar hín ommare sain goraba, ar bar zaitiyó sain goraba, aitiyó sain goraba de yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá Mongdu doiniyó ziyán niki Nolboinna, Yongchong baade Gudusara, Mijichong baade zin fara ókkol asé, dhake dhuke, inottúno ódode héndilla thonor bútore aái no fare. Ar fottí zonottú aá fore dóite gile ziyán Nolboinnar Halafulor muúntu thek asé, yiánottún aá fore, yiánottú aile din niki Mog bagi ókkol asé, ítara hár ekzonoré lamai lamaiyóre cek goré, ar honó ekkán thokon za no fadde óite gile hín goilto no de. Ehá, ekkán thokon za ekzonolla luwa fore dóite gile 5000 tiañ farar óici umure diya fore. Ekkán thokon zalla buliyóre 5000 tiañttún kessú kessú maincóttun 10,000 tiañ dá lo. Ehá, zibá niki tiañ tulé farar óici umuye, ín itarar meddeng ommare asé de hísafe, zin Mog bagir laokar appui asé de hítara loiyóre mili zuliyóre goré buli hoór. Ehá, 5000 tiañ lodde óite gile 3000 tiañ Mog bagilla, baade 10,000 tiañ lodde óite gile 6000 tiañ Mog bagire diya fore buli hoiyóre yó. Zin óici umu ókkol asé, itarar torfottún hoódde yiánor yó daházar. Ar héndilla goto háftar mari Cólega farattún uggúa cómola maiyafua héndilla Mongdu mari dabai ocúd goríbolla entezam goijjé, ar farar óici umu ókkolottún thokon za ókkol dhimand goijjé, ar thokon za aití deri óiyonor zoriya héndilla maiyafua híba dhaktarhánar mari zai no fariyóre eddók rastar mari héndilla mori giyé goi de, héndilla becá beci muckilat ókkol loiyóre Arkanor bútore asé de Ruáingga ókkole samna gorér. Ar héndilla hálotor mari Mogor torfottún edún zulúm gorér hínot. Héndilla Ruáinggar átiyar dóijje de hás gorí ARSA ye kiyá kessú no gorér en hoiyóre boóut bái ende sual goríyóre aiyér. Ehá ziín niki Mondor ate hañsé fara ókkol asé, itarar hañsé honó ekkán modotor acá ARSA ye gorí no fare. Beca diyaye héndilla ARSA re faile dóri dibolla tará toiyari gorí raikké. Yiánolla buliyóre taráre modot goittó zaile aró tarár uore sáñza aibó de yiánolla buliyóre ziín ARSA r báiyain ókkol asé, itará héddur mon no goré Mog bagir loiyóre itarar zulumottún basaibólla. Te híanolla buliyóre beggúnottú zodi koumiyotor uzu aiyé de óite gile hár ekzonottún biccácor uore ham goríbar rasta milibó. Ehá, ziín duniyati ammare ehón hás goríyóre Ruáingga ókkolo ar zonor tiañr uore sola foredde hísafe. Gór sára, bari sára zettót banai félaiyé, ham hozzé yó goittó no der, yiánolla Ruáinggattún ar zonor tiañ loiyóre sola fore. Yiánolla WFP, UNHCR or torfottún Ruáingga ókkol ziín Bangladecór kemot asé, itarare modot gorér. Ehá, UNHCR hoóde ibár chief zibá niki accíl híba yar age Filippo Grandi accíl, híba e bosór December hótom ói zaile goi 5 bosór óibo de hísafe íba zimmadarittún fori zaibo goi. Aiyédde 5 bosórolla buliyóre goto New Yorkor mare UN General Assemblyr boithokor mare zibá uggúa mocora óiye híba mare 193 dece mocora goijjé de héçe. Zibá niki Irakor yar furan Prime Minister accíl, ibáre UNHCR or chief hísafe mokoror goijjé de yiánor yó zana giyé. Ehá Irakor president zibá niki accíl, íbare president hísafe mokoror gorónor becá beci héndilla moksód asé en hoiyóre bódilla goríyóre hoór. Kiyólla hoilé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara bódilla goríyóre plan goríyóre modot ókkol hom ói giyé goi. Ar zibá niki Iranor furan president Bahem Saleh buli hoiyóre asé, ibá 1970 baade Middle East ottún aiccé de foóila uggúa UN agencyr uggúa dhoóñr zimmadar boinné de yián dahá giyé. 1970 baade lótiyóre. Zibá Baham Saleh hoó, ibá 1979 mari Saddam Husenor hókumotor thaimor mare dóra foijjíl, dóra foriyóre alga ónor baade ibá oinno decór mare refugee hísabe endilla táikkil. 2003 mare Saddam Husenor hókumot báñgi felonor baade zibá niki Baham Saleh asé, híba Irakor mare aiyóre búçor mare tíaiyé, tíanor baade 2018ttún 2022 foijjonto Irakor president hísabe zimmadari adai goijjé. Ar híba ehón boc 65 bosór óiye, ar híbare ehón duniya tíaiyé UNHCRor chief hísabe mokoror goijjé dé ar zimmadari diyé dé híanolla bóliyóre kúci óiye ar fokór goré bóli hoiyé. Ar ehón ziín zimmadari diyé híinoré nizor ziín niki maheriyot ókkol asé iínoré estemal goríyoré sóiyi mutabek bála goríyoré gorí zaiyum endilla hoiyóre hoiyé. Ar ziín zimmadari ókkol asé iín rahámor edda ar practically gorá foredde ham ar duniyar kanunoré endilla maniyoré gorí zaiyum en hoiyé diyé hoiyé. Ar Januarir 1 taríkor lótiyoré UNHCRor ziyán niki Genevar head office asé, yíanor mare zimmadari adai goríbo, ar híbar zimmadari 5 bosór óibo. Ar hás goríyoré duniya tíar mare Amerika edda ar kessú duniyar dec ókkole UNHCRor ar refugee ókkololla bóliyóre hána finar modotor bec adiya laráir zoriya homai félai diya yíanolla bóliyóre duniya tíattún thiañ foicá tulónor boóut dhílla muckilati hálot loi sámna gorá foribó dé híanolla UN yó hás goríyoré Middle East or torfóttun, Arob decóttun foicá bicí dé hísabe ítarar bútottun uggúa zimmadar dedde óite gile foicá horí loi sinta noóibo, ebá faloiyóre diyé endilla hoiyóre yó kessú international expert ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.